Hi everyone, my name is Priyanka, and if you are new to my channel, then I make motivational videos for the people who feel they are stuck in their life and they cannot do what they want to do and what their heart desires. So if you are the one, then this channel is for you. So today I want to talk about creativity blockage, that why you feel that you are blocked to do something or birth something that you really want to do. Because since I have started my YouTube channel, I'm doing totally opposite from what I used to believe about myself and how I used to look at myself, to doing something which is totally opposite. Coming online, talking to people, believing in myself, and telling myself every day that in spite of doubting myself and all the noises in my head which are telling me that I should just stop it and I have nothing to talk about, I will run out of content, all the limiting beliefs are coming. अब जो मुझे एक challenge face हुआ, I'll not say challenge, something is coming up to be released, something is coming up, which has served its purpose. So now it's time for it to be released. So these days I am facing this creativity blockage issue. Every time I post my video, then my mind starts to think that okay, what's next? अब मैं किस पे बात करूँगी, अब मुझे किस पे बात करना चाहिए. In spite of having so much to share with you all, guys, I have so much to share with you all, but still, there is this limiting belief, there is this self-sabotaging belief that just अभी मेरे पास कुछ बात करने के लिए होगा नहीं, तो फिर eventually I'm gonna stop. एंड फिर उससे फिर मेरे माइंड को क्या सिग्नल मिलेगा कि आई डोंट बिलीव इन माई सेल्फ टू क्रिएट समथिंग. आई डोंट बिलीव इन माई सेल्फ इनफ दैट आई एम स्मार्ट, आई एम इंटेलिजेंट, आई एम गुड इनफ टू क्रिएट समथिंग फॉर माई सेल्फ. सो मेरा माइंड उस चीज़ को इतना पक्का करना चाहता है, इस लिमिटिंग बिलीव्स और फियर्स को भेज भेज के कि जस्ट बिलीव करो कि यू कैन नॉट डू इट, अपने आप को सेल्फ सेबोटाज करो. बट नहीं, इवन दो आई फील आई एम ओवर थिंकिंग दीज डेज अ लॉट कि बिकॉज आई फील that I don't want to move, I don't want to talk to anyone, I just want to think why it is happening. And then when this blockage comes up, the waves of sadness comes up कि that I have started something for myself, then why all these things are happening. बट जब मैं अपने साथ बैठी और मैंने जब खुद को पूछा कि ये क्रिएटिविटी ब्लॉकेज मुझे क्यों हो रहा है, वाई डू आई फील ब्लॉक्ड टू क्रिएट समथिंग विच आई लव, बिकॉज creating something is natural for a woman, for us, because we give a birth to a whole new life, to a child. If we can create a whole new human being अपने अंदर, तो सोचिए how powerful you are, how amazing you are, how incredible you are. God ने आपको कितना powerful बनाया है कि you can create, you can birth whatever you want. You can create whole new business, you can birth ideas, anything. बिकॉज वो एनर्जी सिर्फ एक ह्यूमन बींग को ही क्रिएट करने तक लिमिटेड नहीं है. यू कैन क्रिएट एनी थिंग इफ़ यू जस्ट चूज़ टू बिलीव इन योर सेल्फ. तो ये आता कहाँ से, अब हम इस पर बात करेंगे. इफ़ इन योर फैमिली यू वर शेम्ड, एंड बहुत सारा जो शेम और गिल्ट होता है ना, जो हमारे अंदर बचपन से हमारे माइंड में भर दिया जाता है अपने आप को लेके, खुद को लेके, लॉट ऑफ शेम, लॉट ऑफ गिल्ट एज अ विमेन कि ज़्यादा ड्रेसअप मत करो, ज़्यादा सुंदर मत दिखो, ज़्यादा अच्छे से डांस मत करो, ज़्यादा बोलो मत, ज़्यादा हंसो मत, ऐसे खाओ वैसे खाओ, कम खाओ ज़्यादा खाओ. काफ़ी चीज़ें जो एक विमेन, जो एक सोसाइटी और मे बी हमारी खुद की फैमिली, सराउंडिंग्स, रिलेटिव्स हमारे अंदर जो डालते हैं थ्रू देयर वर्ड्स, थ्रू देयर एक्शंस, थ्रू देयर लिमिटिंग बिलीव्स, that creates lot of shame in our body, that creates lot of shame and guilt in our body. मैंने when I started to dance, I joined this dance class because I love dancing, I love moving, and I love moving my body. But what I realized that I'm not able to move confidently enough in front of other people because there is lot of shame in my body, lot of guilt.
and I just start to overthink. I'm not able to rest in my body, to move my body. I'm always in my head ki how these people are looking at me, what they are thinking of me, and if I do something wrong they will laugh at me, or maybe they are judging me. Because when I was a child, and I love dancing, I love singing, and I love so many different things, but I was shamed for dancing. I was never allowed to laugh in a way that I want to laugh and dance freely. I was not supported enough to do my own feminine things which made me feel alive, which made me feel me. So I created this whole lot of shame and guilt around all these things. So when I started to do it, I started to do them, I realized that I hold a lot of shame and guilt in me. Ki, or and a lot of self judgments, that I'm judging myself a lot. I am always in my head, and if you are always in your head and you want to create something, you will not be able to create what is in your heart. Because often our mind tries to distract us. अब वो जितने भी लिमिटिंग बिलीव्स और फियर होते हैं ना, वो सारे मिलके आपको डिस्ट्रैक्ट करना चाहेंगे, एंड यू विल नॉट बी एबल टू लिसन टू योर बॉडी, द विजडम ऑफ योर बॉडी, द इंट्यूशन दैट comes from your body, which comes from your body, not from your mind. इंट्यूशन कभी भी आपके माइंड से नहीं आएगा, वो आपकी बॉडी से आएगा. एंड वो तभी आएगा when you will be able to trust your body, when you will be able to feel safe and secure in your body, when you will be able to relax in your body and just flow. तब आपको वो बॉडी में आपके जितने भी इंट्यूशन हैं, जितने भी फीलिंग है कि हाँ मुझे ये करना चाहिए, ये मेरे लिए सही है, वो तभी आ पाएगा when you will be able to feel safe in your body, within yourself, when your body is your home. You are not always anxious, you are not always in stress. If you see those women, because being a fitness coach I have trained many women, तो मैंने जो देखा है women में, mainly most of the women they are in fight and flight mode. They are always anxious, they are always high on stress. They are taking stress of their houses, their children, their surroundings. Even if they are not married, I have seen girls and women being in a lot of stress. अगर आपकी बॉडी पूरे टाइम इतने ज़्यादा स्ट्रेस में रहेगी, एंड यू आर ऑलवेज टेकिंग टेंशन एंड स्ट्रेस फॉर एवरीवन, कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, उसने ऐसा बोल दिया तो क्या होगा, अब ये काम कैसे होगा, अब वो काम कैसे होगा, अब मेरा बच्चा क्या कर रहा है, अब वो क्या कर रहा है, अब मेरा हस्बैंड क्या कर रहा है, अब मैं लॉट ऑफ थिंग्स, अब मेरी फ्रेंड क्या कर रही है. तो where you are feeling safe, you are not feeling safe. And to actually create something, you have to feel safe in your body. And if you don't have a good foundation, chalo let's talk about how to feel safe and how to create safety in your body. So as a woman, if you do not have the strong foundation, जो एक फाउंडेशन होती है ना, अगर एक घर की हम नींव देखें, तो अगर उस घर की अगर नींव जो है वो स्ट्रांग नहीं होगी, तो घर पे तो बहुत ज़्यादा लोड आएगा ना. पूरा स्ट्रेस जो होगा वो पूरे घर को लेना पड़ेगा, बिकॉज फाउंडेशन तो स्ट्रांग नहीं है, और वो उसको पूरे टाइम और वो पूरे टाइम इसी टेंशन में रहेगा कि कब ये छत नीचे गिर जाएगी और कब सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा. ओके तो ऐसे ही हमारी बॉडी में हम साइकोलॉजिकली, सबकॉन्शियसली, if we are not feeling safe in our body, in terms of relationships, in terms of money, in terms of you are being provided, protected, food on your plate, having good community around you, you will not be able to create something. So इसमें क्या है कि अगर आपकी basic necessity as a human being, if you feel like consciously you feel कि okay ये सब कुछ हो जाएगा, but subconsciously do you believe कि इस महीने के बाद नेक्स्ट मंथ जो मेरा आने वाला है उसमें आई विल बी एबल टू प्रोवाइड फॉर माई सेल्फ, आई विल बी एबल टू प्रोवाइड फूड फॉर माई सेल्फ, क्लोथ्स फॉर माई सेल्फ, एंड आई विल बी एबल टू हैव शेल्टर एंड रूफ ओवर माई हेड. अगर आप कॉन्स्टेंट
अपने बिल्स की टेंशन में रहते हैं कि मुझे सारे बिल्स देने हैं, अब ये बिल देना है, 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 मुझको ये लेना है, ये लेना है, ये लेना है, मेरे पैसे ख़त्म हो गए, अब नेक्स्ट मंथ मेरा कैसे चलेगा, अब उसके नेक्स्ट मंथ मैं सर्वाइव कैसे करूँगी, अब नेक्स्ट मंथ खाना कैसे आएगा। अब अगर आप कॉन्स्टेंटली सर्वाइवल मोड में हैं, अगर आप कॉन्स्टेंटली सबकॉन्शियसली सर्वाइवल मोड में हैं, तो it means that you do not have a strong foundation, and if you do not have a strong foundation, you will not be able to create anything or even able to I- identify what you want to create, what do you like, because now you are not relaxed, now your mind is not calm, your body your body is not relaxed to connect, to actually tell you and give you the signals that okay, I like this, I don't like this, I like that, I don't like that, and if I like this, let me work on this. If I don't like this, I will not work on this. आप आप किसी सोसाइटी के प्रेशर में, या फिर अपने किसी रिलेटिव के प्रेशर में, या फिर किसी और के प्रेशर में होके यू विल नॉट टेक एनी एक्शन। आप कोई भी डिसीजन जो है वो किसी के प्रेशर में आके तब नहीं लेंगे, because now you feel enough safe within yourself, and now you trust the God, the universe, to provide for you, to take any risks, to take any action in your life, and then you will be able to think about lot of creative ideas. Because if you are constantly in a survival mode as a woman, वो ideas में आपको blockage feel होगा ही होगा. You will not be able to think about lot of ideas, because जो ideas होते हैं वो naturally आपके पास आने चाहिए. आपको बैठ के उसमें लिखने की, सोचने की ज़रूरत नहीं है. As a woman, आपके पास वो सारे creative ideas जो हैं वो बिल्कुल naturally flow होने चाहिए कि if you are doing something, if you are playing, you are dancing, उस वक्त वो idea आपके पास आएगा. Because that time you are more relaxed. आप उस टाइम बिल्कुल रिलैक्स हैं, फ्लो में हैं, आपका माइंड बिल्कुल काम है, अगर काम है तो वो करते हुए, तो दैट टाइम द आइडिया विल फ्लो टू यू, विल कम टू यू. दैट्स हाउ आइडिया कम्स. एंड इफ़ यू आर कॉन्स्टेंटली इन स्ट्रेस, इन अ फाइट एंड फ्लाइट मोड, तो आइडियाज़ कैसे आएंगे? इवन दो इफ द आइडिया इज कमिंग, यू विल सेल्फ सेबोटाज योर सेल्फ, यू विल स्टार्ट टू लिसन टू योर माइंड, you will start to listen to your head, you will start to listen to your limiting beliefs. कैसे आएंगे वो आइडिया आपके पास? Because you do not feel confident enough to listen to your intuition, because you have not built that safety and security within yourself to listen to your inner knowing, your intuition, your guidance, and your connection with God, and your connection with the God. कि जो भी गॉड मुझे साइंस और सिग्नल्स भेज रहे हैं, जो भी गॉड मुझे चीज़ करने को बोल रहे हैं, क्रिएट करने को बोल रहे हैं, जो भी आइडियाज़ उन्होंने गॉड हैव सेंड टू मी, उसको आप एक्शन लेने के लिए यू विल नॉट फील कॉन्फिडेंट इनफ, बिकॉज यू आर ऑलवेज इन योर हेड, यू आर ऑलवेज थिंकिंग अबाउट योर सर्वाइवल. एंड इफ़ यू आर ऑलवेज थिंकिंग अबाउट योर सर्वाइवल, आप कैसे क्रिएट करेंगे? मान लीजिए यू आर इन अ हाउस, आप घर के अंदर हैं, ठीक है, और बाहर शेर है, ठीक है. अब वो शेर आपके माइंड को, अब वो शेर बाहर है, वो जैसे भी वो जो भी कर रहा है, अब आपके माइंड को ऐसा लग रहा है कि वो जो शेर है वो किसी भी वक्त घर के अंदर आ सकता है. तो अब आपका माइंड पूरे टाइम कहाँ पे है? उस शेर के बारे में सोच रहा है, जिसको आपके घर में आने से कोई मतलब नहीं है. वो उसका पेट बाहर भरा हुआ है, वो आराम से शिकार करके बाहर बैठा हुआ है, बट क्योंकि आपके माइंड में है कि वो शेर कभी भी अंदर आ सकता है, तो आप कॉन्स्टेंटली उस शेर के बारे में सोच रहे हैं, और वो शेर अंदर आके क्या क्या कर सकता है उसके बारे में सोच रहे हैं. यू आर इन अ सर्वाइवल मोड, यू वॉन्ट टू सर्वाइव, यू वॉन्ट टू लिव, यू डोंट वॉन्ट टू डाई, यू डोंट वॉन्ट टू गेट इंजर्ड. अब आप कॉन्स्टेंटली उसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं. नाउ आप उस घर के अंदर शांति से बैठ के खाना भी बना पाएंगे? क्या शांति से बैठ के उसको खा भी पाएंगे, इंजॉय भी कर पाएंगे? क्या आप कुछ भी उस घर के अंदर एन्जॉयमेंट के साथ एंड शांति के साथ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे. सो इफ़ यू आर इन अ हाउस, ओके, एंड मान लीजिए कि आपको अनाज से कुछ बनाना है, यू हैव टू क्रिएट अ फूड, बिकॉज उसमें भी तो आपको मिक्स एंड मैच करके कुछ ना कुछ बनाना ही होगा, अपने आप तो वो नहीं बनेगा, ठीक है.
उसके बाद अगर आपको उससे कुछ क्रिएट करना है, विल यू बी एबल टू क्रिएट इट हैप्पीली? विल यू बी एबल टू एन्जॉय एंड हैव इट हैप्पीली? नो, आप नहीं कर पाएंगे, बिकॉज यू आर कॉन्स्टेंटली थिंकिंग अबाउट द टाइगर. आप उसको नहीं हैप्पीनेस के साथ क्रिएटिव अपना कुछ अलग क्रिएटिविटी उसमें दिखा ही नहीं पाएंगे. अगर आपके पास इतनी ही चीज़ें हैं जिससे आपको क्रिएटिविटी करके उसे कुछ अलग टाइप का फूड या फिर डिश बनानी है, एंड यू आर ओनली थिंकिंग अबाउट द टाइगर, विल यू बी एबल टू क्रिएट समथिंग यूनिक एंड डिफरेंट? नो, because you are constantly thinking about fears, you are constantly thinking about surviving. You will not be able to focus कि मुझे कुछ creativity भी कर, वो आपके अंदर से ही नहीं आएगा. You will feel blocked. You are constantly in this extreme stress in your body कि you will feel blocked to even eat it. तो creativity तो बहुत दूर की बात है. वो तो नहीं होगा. और उसी में अगर आपको किसी ऐसे घर के अंदर रखा जाए जहाँ पे यू फील दैट दिस रूफ इज़ नॉट गोना गो, आई विल हैव दिस हाउस, आई विल ऑलवेज बी प्रोवाइडेड, आई विल ऑलवेज बी प्रोटेक्टेड, ओके, आई विल ऑलवेज बी शील्डेड. अगर उस एटमॉस्फियर में आपको वो सेम चीज़ दी जाए, ठीक है, तब आप खुद सोच के बताओ कि आप वहाँ पे कितना क्रिएटिविटी दिखा पाओगे, वेयर यू आर फीलिंग सेफ इनफ इन योर बॉडी दैट यू विल बी प्रोवाइडेड, प्रोटेक्टेड, शील्डेड, टेकन केयर ऑफ, एवरीथिंग विल बी गिवन टू यू. Then you will be able to create and birth something, okay, because you feel safe. Now you are relaxed. Now your mind is calm. Now your mind can think about something else, something creative. Now your body is relaxed. Okay, तो आपके हाथ अपने आप चलना स्टार्ट हो जाएंगे. You will be able to just do everything so freely, so calmly, without being in so much of stress. So in this video, I wanted to talk about this hyper stress that we all are living with, because we do not feel that we are safe enough in our relationships. We are not safe enough that we will be provided, protected and shielded, because our relationship with the universe and the God is not good. If your relationship with the universe and the God, आप जिस भी भगवान को मानते हैं, ठीक है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट रिलीजन हियर, आई एम टॉकिंग अबाउट द एनर्जी, ओके, एनर्जी विच क्रिएटेड द यूनिवर्स, ओके. अगर आप एक क्रिएशन में मानते हैं कि देयर इज समवन आउट देयर, even if you do not have a good relationship with your father, your mother, the primary caregiver of your house, if you were not well taken care of, and if you were not well provided, then definitely आपने वो basic आपकी जो safety होती है ना, वो आपके अंदर build नहीं हुई होगी. If you were always in a survival mode, if you were born and brought up in a poor family, or if not in a poor family, maybe you were not well provided. And if you were well provided, then maybe there were a lot of conditions. There were a lot of consequences, there were a lot of sacrifices. काफ़ी चीज़ें हो सकती हैं. और maybe if you were born and brought up in a rich family, but the relationships were not safe. You did not feel safe in your relationships with people, okay, with God, with your parents, then also you don't feel safe. You are always in stress, okay. So basically what I am trying to tell you guys, that if you want to create something, if you want to build something, you need to feel safe. As a woman, I am talking about women today, okay. If you want to create something, if you want to build something, you need to feel safe in your body. And if that safety, security, but if the safety and security is not coming from your own parents, from your own family, then you have to build a strong connection with the God and with the universe. You have to believe. You have to let go of all the old conditioning of the society, of your family, of your relatives, of your surroundings. Because trust me, there is a God, and God is always looking after you. God is always taking care of you. It is good. It is very nice when there is someone in our life who is taking care of us,
who is taking care of our basic needs, safety, security, roti, kapda, makan, okay? And it is a beautiful thing to have. But if you don't have it, um, then what you will do? You will have to have a good and strong relationship with the Godfather. You will have to, because there is a God. Okay, the God is for everyone, but you need to believe in it, because I believe in it. I believe that Shiva is my father, and he is my eternal father, and he takes care of me, he looks after me. Whenever I feel sad, I go in my meditation and I meditate, I hug him, I talk to him. And if I'm angry, मैं उन पे सारा गुस्सा निकाल देती हूँ, and I imagine कि he's hugging me back and he's soothing me. I'm talking to him. He is wiping my tears. He's laughing with me. He's playing with me. So you will have to build a strong connection with whoever you want to, but with the God. जिस भी रिलीजन में आप मानते हैं, जिस भी रिलीजन के आप साथ हैं, ठीक है, आप जिस भी गॉड में मानते हैं, ओके, आपको अपने गॉड के साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बनाना है. यू विल हैव टू सी यूनिवर्स एंड गॉड फादर एज योर फादर, दैट ही विल टेक केयर ऑफ यू, he will look after you, he will protect you, he will provide for you, you will be taken care of. Okay, there is a safety and security, there is a house for you, there will always be a house for you to live in. Okay, there will always be a food on your plate, you will always have clothes to wear. Okay, you will always have water to drink. Okay, and you are safe. Godfather will take care of you. Just remember your connection with him and let go of all the old conditioning of the society which tells you that your safety and security is dependent on them, because that's not true. That's giving power to them. And if they are coming from the ego mindset that if I'm protecting, providing you, then you owe me something, that is the horrible thing to have in our life, because God will never want that. He never says that if I am giving you something, if I am loving you, and if I am providing you, you owe me something in return. No God says that. God को कभी ये नहीं चाहिए होता. वो ना आपको जज करते हैं, ना उनको रिटर्न में आपसे कुछ चाहिए. He just loves you because you are worthy of it and you are part of him. You are a part of him. Okay? So trust me, if you are feeling blocked in your creativity, if you want to create something, if you have started but you feel like अब मेरे पास आइडियाज़ नहीं आ रहे हैं, अब मेरे पास कोई भी और क्रिएटिव आइडियाज़ नहीं है, या फिर मैं कुछ और सोच नहीं पा रही हूँ कि मैं और क्या करूँ आगे, एंड यू आर कॉन्स्टेंटली इन दिस इन योर हेड स्ट्रेसिंग आउट अबाउट एवरीथिंग, work on your basic safety and security. Try to let go of the stress which is building in your body. Try to work on your limiting beliefs, okay, and try to have a good relationship with the God. Try to build your safety and security with God, okay, and try to believe in the universe, and try to believe in God, and try to believe that He is your eternal Father. So if you are feeling blocked in your creativity, if you feel that no ideas are coming and I'm not able to think about anything else, I feel blocked, should I stop it? So just let go of all the limiting beliefs and noises from your head, and try to ask yourself that why am I thinking all these things? Why am I thinking that I am not powerful enough to create something more, to think about something more? If I can give a birth to a whole new life, creating something is a very easy thing and natural for me. Why do I feel in my body that I am not safe enough to think about creative ideas? Why do I think that I'm not safe? Why do I feel that I do not have safety in my life to build something, to create something? Okay, because if you will not build a strong foundation, तो आप उसके ऊपर कुछ भी नहीं बना सकते. You will have to build a strong foundation, and to build a strong foundation, you will have to strengthen your connection with the God, with the universe. Okay, if you feel that your basic needs will not be met, then let go of this limiting belief.
Okay, because in this universe, everything is taken care of. You don't do anything for it. And you feel, and if you feel that you are the one who's taking care of the universe, then you are wrong. Okay, because in this universe, everything is taken care of, and so you are also taken care of. Universe will take care of you, God will take care of you. And if you are and if you will, and if you can have this faith in your heart, build your strong connection with the God. Trust me, nobody can take away the safety, security you will build with the God. Because then now your safety, security is coming from the Godfather, not from anyone else. Okay, build your safety and security with God, and listen to your heart, because then only you will be able to feel safe, that no matter whatever creative ideas are coming, which is frightening me, maybe it feels scary, but I know God is my father. Whatever he's telling me to do, I can trust him, and I can take this action, and I will do it, because I feel safe enough to do this, because I will be taken care of by him. Then only you will be able to do what your heart wants, and you will be able to listen to the guidance which is coming from him, which is coming from the universe, and you will be able to work on it. But before that, you need to build a strong foundation, safety, security within your body, and cut off the unwanted noises of the world and the society. On this note, I will rest my video here. And if you feel that my channel resonates with you, then do like, share, comment, and subscribe to my channel. Your support means a lot to me. Okay. And if you feel that there is someone who can benefit from my content, then just do share with them. I love you all.